Te ku dia 10 di mart 2021, awe ta 10 di mart 2022, nèt un aña pasá mi a manda e siguiente WhatsApp pa señor gobernador. Señor gobernador, bon dia i dispensá mi tuma tempu di bo persona pa lo siguiente. Mi ta hopi desapuntá den e hende Evelyn. Pa di dos biaha mi ta gara Minpres ta pidi mi outorisashon miéntras ya e a komuniká su desishon kaba na Simar. Sistemátikamente Minpres durante tres aña ta ondermijn gezag di minister di enseñansa. I e mes ta duna kuminda pa Simar bai den akshon kontra minister di enseñansa. Mi tin e pruebanan pa onderbou esaki. Esaki ta moralmente kondenabel, ademas e ta hurídikamente inkorekto. Nos konstitushon ta hopi kla ku ta minister van Onderwijs tin e bevoegdheid i ta persoonlijk aansprakelijk pa e kartera di onderwijs. Minpres ta tuma desishon tokante e onderwijs sin tin e bevoegdheid pa hasi esei. E señor gobernador a manda yama nos di biaha pasobra e asuntu aki ta grave. Dia 11 di mart ami ku Ricardo a presentá na ofisina señor gobernador i nos a komuniká señor gobernador nos no tin konfiansa mas pa sigui asina. I dos siman despues, mart 2021, gobièrnu a kai. Pasobra nos a pidi señor gobernador pa komuniká na nos minister president, papia ku nos minister president di e situashon grave aki. I gobièrnu a kai i e kos a sigui mesun tiru. Minister president no a kambia. Kada rato boso mes tabata na altura kon minister a ta bin i ta cancel desishon di minister di enseñansa. Kuantu biaha boso tende minister di enseñansa tuma desishon, minister a ta bin i ta bisa ta cancel e desishon. I e situashon a sigui te ku e gobièrnu nobo. Minister president a bai den parlamento ora e kontestá parlamentario Marisol Lopez Tromp. Minister president ta bisa lo siguiente den un reunion públiko di parlamento a kontestá parlamentario Marisol Lopez Tromp, Mi mester a mete den kartera di Lampe pasobra pan di mas di 80 werkster tawata na peliger. Mentira! Na Hulanda, ora un minister gaña parlamento, e ta un politieke doodzonde, e tin ku tuma su retiro. Aki nan el a bai gaña parlamento, so ningun momento pan di 80 werkster tawata na peliger. Ma ni m'a splika boso, nos kier paga nan salario konforme lei, no ta kita niun hende. I den e sentensia di mei 2021 hues asta ta rekonosé, hues ta pone ku minister tempu ami a pone èkstra 1,5 mion eenmalige subsidie pa e werksternan den e tempu di covid i dor ku sin outorisashon SCOA oumentá e kantidat di werksternan pa no retirá niun, pa niun no keda sin pan riba mesa, nos a asta oumentá e supsidio, nos no hasié pa e otro schoolbestuurnan, pa asina ke e werksternan por keda ku nan pan riba nan mesa. Pasobra promé ku 2025 ta un mion ta haya pa loke ta e gastunan di werksternan. Nos a hidor ku el a oumentá e kantidat di werksternan, nos a his'é na 1,5 mion ku esta rekonosé esei. Anto bo ta bin parlamento bisa ku bo mester a mete den kartera di enseñansa pasobra e werksternan ta e pan di e werksternan na peliger? Un mentira flagrante!